Co za piękny poranek. Budzenie się to wielka radość. Moja twarz jest taka szczęśliwa. Choinka za oknem jest ozdobiona. Zimno to miłe, to miłe, to miłe. Смачная ежа, гэта радасць. Прыгожы чорны посуд. Нож і відэлец. Белая сурветка. І кубачак кавы з калекцыі «Зодіак». З калекцыі «Зодіак». Зодіак. Spacerując ulicami nowego miasta, chciałbym podpatrzeć życie. Tu podobnie do Wilna, tu do Homela, a tu do Wrocławia. I natychmiast wszystko staje się znajomym i pojawia się uśmiech. Як яны жывуць там без нас? Добра, выдатна, як заўсёды. Табе кажуць: вандруй. Гэта твой свет. Гэта ўсё тваё. Расплюшчы вочы і зрабі хоць што-небудзь. Добра? Паглядзім. Самалёт ляціць 6 гадзінаў. Для яго гэта доўга. Але ён ляціць на поўдзень. Для мяне гэта добра.